Arsaannermi nunatsinni pissartanngorniunnermi unammersuariaaseq siornatigut takornarneqarnikuunngitsoq misilinneqartussanngorpoq, taanna qanoq ittuussavamita. Oqartoqartarpoq ukiut kisitsisaannaapput. Tamanna uppernarsiniarluulusooq maani pulaartoqarpugut, tassa ippassaq 80-inik ukioqalersoq suli sulisartoq maani isersimaqataavoq, suli sulisarnerminik oqaluttuutissavaatigut. Maanna tassa ukiup taarnersaata nalaaniippugut. Taamaattumik aqqusinermi angallannermi seqerluit qaammartartut refleksit atorneqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq aamma eqqartorumaarparput. Ullumi decembarip ulluisa 13-iat, tassa Luciap iluartup ullua. Taamaattumik aallakaatitsinerput naggaserlugu aamma Santa Luciartunik takujumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Oqaloqatissagut siulliit maani tassa issiasut aajukua arsaattartut kattuffianni siulittaasoq Benjamin Kielsen Piniaraq kiisalu KAK-mi allaffissornermi aqutsisoq Niisinnguaq Lundblad Geisler, tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa maaniinnerani tassa eqqartugassarput tassaavoq nunatsinni arsaattartut peqatigiiffii 50-it massaliorlugit amerlassuseqartut. Taakkualu ukiut qulikkaat arlalissuit tassa anguniuteqqaarlutik GM-imi naggataartarnikuuaat. Tamanna tassa allanngortinneqassamaalerpoq. Benjamin Kielsen, qanoq allanngortinneqassamaarpa? Tassa isumasioqatigiinnermi peqataasut oqallinnerminni isumaqatigiipput divisionikkaarlutik unammersuartarnerit aallartittariaqartut. Taannalu taamatut aalajangiineq maannakkut KAK-minngaanniit sulissutigalugu aallartipparput. Qanorpiaq ilusseqarnissaa siunnersuusiorlutik aallartipput. Aap. Allannguerusussuseq ilaasortassinnut qanormita malunnartigu, tassa sisamanngormat kingullermik isumasioqatigiippusi. Tassanilu una siunnerfik. Tassa, tassani isumaqatigiissutaalluni. Aap. Tassa ataatsimeersuarnerit kingulliit marlunnik eqqartorneqartarpoq aamma unammersuariaaseq allanngortinneqarnissaa. Taannalu kiisami piviusunngortinniarlugu tassa ukiarmili aaqqissueqattaarnikuuvugut KAK-minngaanniit ilaasortagut isumasiorluta tassami. Isumasioqatigiinnissamut aaqqissuussiffigalugu kisianni ulluliinut iluatsinngitsoolaaqattaarsimavoq kiisamilu sisamanngormat taanna pinikuulluni. Tassani isumasioqatigiinnermi sisamanngormat ilaasortat qanormita immersueqataalluartigippat? Tassa ilaasortatta immersuutaat malillugit tassa sulineq aallartilerpoq. Taanna erseqqissaassutigissavarput. Tassa ilaasortatta piumasaat annerpaaq. Aap. Suliarissavarput. Tassa taanna siunnerfik pivoq, taava aamma ilissi allaffissornermi suliassaqalerpusi Niisinnguaq. Allaffissornermi ilissi suliassarsi sunaalerpamita maannakkut? Massakkut KAK ataatsimiititalianut assigiinngitsunut pilersitsinikuugami ukiarmi ataatsimiikkami siulersuisut. Taassumalu ataani ataatsimiititaliaarpoq nunatsinni unammersuarnermut, unammersuariaatsinnut tunngasunut suliaqartussaq. Taakkulu ataatsimiititaliamiittut suliarisussaavaat uagut ingerlateqqissavarput taakkununnga ataatsimiititalianut. Tassani ilaasortaasut tassami nunarput isorartoqaaq. Ila Kujataani arsaattartoqaaluppoq aamma sumiiffinni allani. Ataatsimiititaliap katitingaanera sumiiffikkaartumik qanoq ippa? Uani ataatsimiititaliani imatut aaqqissuunnikuupput, siulersuisuni ilaasortat ataatsimiititaliami siulittaasuussooq, taava avataaneersunik ilalersorlutik, ilaasortalersorlutik. Taava taakkua ataatsimiititaliat taamatut ingerlavoq. Aap. Qanoq sivisutigisumik una siunnersuutit suliarissamaarpisiuk? Neriuppugut januaarip ingerlanerani naammassineqarumaartoq ilusilersorlugu. Siunnersuutinik assigiinngitsunik marlunnik sanasussaavugut. Ukiup tulliani eqqunneqassanersoq imaluunniit 2024-mi eqqunneqassanersoq, taakkuninnga marlunnik assigiinngitsunik sanassuugut aammalu divisionit assigiinngitsut marluk, marlunnik siunnersuuteqartoqarami assigiinngitsut marluk. Taakkua assigiinngitsunik taakkuninnga siunnersuutigissuugut KAK-minngaanniit taavalu ilaasortatsinnut saqqummiullugit. Aap. Benjamin Kielsen, tassa 23-mi pissartanngorniunnissat ullui sumiiffissaalu tassa aalajangersoreerpasi allannguutit 2023 atulersinnaassanerluni? 2023 allannguutit atulereernissaat maannakkappiaq akiuminaattoq kisianni ikaarsaariarfittut 2023 atorusunnerigaat isumasioqatigiit oqaatigivaat. Tassa allannguiartuaarnermi aqqusaagassarissavaat 23. Taannalu immaqa inerneri ilimanarpoq tassani unammersuarnermi inerneri tassani aallaavigikannerumaartut. Niisinnguaq, allannguinerup suummita iluaqutilassarisinnaavai? Immaqa siullertut iluaqutigisinnaavai holdit ikannerusut arsarlutik anguniagaqarnissaannut. Pissutigalugu assersuutigiinnarlugu inersimasuni angutini angunniuttuartarpoq, angutinngitsooraanni arsaqqinnaajorput. Aasap sinnera arsaqqinnaajorput. Kisianni divisioninut ilioraraanni aamma inuusuttuaqqat tassani eqqarsaatigineqarput. Divisioninut ilioraraanni qullisinnerusumi første divisionini assersuutigiinnarlugu arsaappata imaluunniit angutinngitsoorpata taava anden divisionini aamma første divisionini qaqiniarsarissapput. Taava taamaalillutik angutinngikkaluarlutik ukiut tullissaanimut anguniagaqarnissaat taanna aamma ukua arsanngitsoortut arsaqqinnissaat. Taakkua immaqa malunniuttaanerpaajussapput. Aap. Piniaraq, tassa silami arsaanneq eqqarsaatigigutsigu imaakkajuppoq maajimi tassa septembarip ingerlalernerani silami arsaanneq taanna pikkajuttarput. Sila atugarput taamaakkami. Unamminerit qaqugukkummita aallartittarsinnaalissappat, unamminerit amerlanerulissappata? Tassa eqqoriakannersinnaavara naatsorsuutigisinnaavara ilimagaara juniminngaanniit august septembarip tungaanut unammiuaarnerit ingerlasassasut. Taanna ilimagisinnaaneruara. Aap. Niisinnguaq, tassa soorlu liigat allat nunanut allaniittut rundtikkaarlutik ingerlasarput. Ila Danmarkimi soorlu Superligami rundit 30 sinnilaarlugit arsaqattaartarput. Taamatut angerlarallalaariarluni unammiartoqqittartut tamakku eqqartorneqartuni ilaanerlutik. Immaqa taanna takorluugaavoq. Kisianni ukiuni tulliuttuni taanna takorlooruminaappoq pissutigalugu angallannermut aningaasartuutissat taakkua peqatigiiffiit aningaasartuutigisartagaat taakku qaffasistorujussuusut nalunngilagut. Taakkulu aamma mooqarutta naalakkersuisorput imaattornikuuarama, piumasaqarnikuuvoq ataavartumik imaattortoqarnissaa, unammersuartoqarnissaa. Soorunalimi aamma taakkua aningaasartuuteqarput, aamma aningaasartuutigisagut ikinngillat GM-imut, aammalu peqatigiiffiit aningaasartuutigisartaat ikinngillat. Taanna takorluugaavoq unammiuaarneq taanna tallillugu tikeqattaarluni, aallaqattaarluni taakkua imaattornissaat, qanormaa, angunissaat, tikittiartuaarnissaat. Aap. Benjamin Kielsen, allannguinerup atuutilivinnissaanut tassa allaffik taavalu aamma siulersuisuni ilaasortat siunnersuutinik marlunnik suliaqartussaavusi. Taava aalajangivinnissami peqatigiiffiit ilaasortasi qanormita akuutinneqartigissappat? Ja, tassa akuutinneqaqqittissaapput tassa isumaqatigiinnikuuvugut isumasioqatigiittullu uku pilersaarusiat marluk assigiinngitsut naammassippata uterfigeqqikkumaarlugit ilaasortagut taava taakku ataatsimeeqatigiinnermi sorlerpiaq aallaavigissanerlutik tassani aalajangerneqarumaarput ilaasortat peqatigalugit. Niisinnguup eqqaatsiareeraluarai aningaasartuutaajumaartusi taamatut nutaamik unammersuariaaseqalernissami qanormita aamma aalajangeeqataatigissappat unammersuariaasivissap aalajangutivinnissaanut? Tassa ila naluneqanngitsuttut nunatsinni angallanneq akisoorujussuuvoq taavalu uagut ilaasortagut amerlapput holdi ingammik silami arsaattartut eqqarsaatigissagaanni holdimi ikinnerpaamik 20 angalasariaqartarput. Taamaammat aningaasarparujussuit atorneqartarput. Taamaammat minnerpaaffianiitinnissaa aamma soorunami anguniartussaasoqarput. Kisianni aamma taakku naalakkersuisut soorlu eqqaareeraat naalakkersuisunngorami Peter Olsen unammersuarnerit amerlasuut perusuppai kisianni aamma neriuppugut piffissami ungasippallaanngitsumik naapissinnaasallugu, qanoq uagut timersuutittut taanna iluaqutigisinnaanerlugu. Tassami uagut umiarsuaq imaluunniit timmisartunik angallannermi akisunerpaaffimmiikkami silami arsaatartut unammisarnerat. Aap. Akikillisaavigineqarsinnaannginnerat. Angallannerpaaffiup nalaaniikkami ila. Aap. Billetsit akii qaffasinnerusarlutik. Aap. Taamaammat arlaatigut uagut aamma iliuuseqarfigineqartariaqarpugut silami arsaatartut eqqarsaatigalugit. Niisinnguaq, aamma tassa unammersuarnerni aaqqissuisuusartuni eqqaaneqallattaasartut ilagivaat aaqqissuussuuneq aamma akikitsuinnaanngitsoq. Taamaattumik aamma taamatut tikeraaqattaalluni arlaleriarluni immaqa tikeraarluni imaluunniit tikeraartitsilluni pisalernissami taassuma tungaa qanormita aamma isiginiarneqartigissava? Tassa oqarnertut akikinngilaq aaqqissuisuulluni aamma uani aaqqissuisoq soorunami aamma ataatsimiinnitsinni eqqaavaat aningaasartuutit annertoorujussuusut. Uagut aamma peqataanermut aningaasartuutit akiliutigineqartartut taakkua ilaatigut akisugineqarput. Kisianni aningaasartuutigisat taakkununnga eqqarsaatigissagaanni annikitsuaraannartaa taamaallaat tassani akilerneqartarpoq. Taavalu aningaasartuutit sinnera annertooq KAK-p akilertarpaa. Taakkua taamaattumik divisioninut assigiinngitsunut iliorarissagutsigit taakkua peqatigiiffiit sapinngisamik aamma artukkernaveersaarnissaat taakkua kissaatiginarpoq. Aap. Taanna oqallinneq erniinnannguaq nangeqqissavarput. Tassami ukiut qulikkaat arlallit nunatsinni unammersuarnermi kiisalu nunanut allanut unammisartuni unammisartuusimasoq Niels Davidsen maanna Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Niels, tikilluarit. Qujanaq. Tassa siunissami unammersuariaasissaq pillugu aatsaannaq KAK-miit siunnerfinnik saqqummiussereerput. Illimita qanoq isummersorpit unammersuariaasissaq eqqarsaatigalugu? Aappi, tassa ilumoorpoq KAK-p siunertaa taanna paasisinnaakuttoorpara. Tassa unamminerit amerlanerusut ujartorneqarput. Taanna tamatigut soorunalimi unamminerit amerlanerusut ingerlanneqaraangata pitsaanerusarpoq. Første, anden division eqqarsaatigineqarpoq. Taanna uanga takujuminaatsilaaginnarakku ajoraluartumik timersoqatigiiffiit aningaasatigut nammassinnaassaneraat anden division aamma eqqunneqarpat. Tassami ullumikkut timersoqatigiiffiit unammersuaraangata umiatsiaminnik angalaniartartut akikinnerpaagami umiatsiatik atorlugit. Massakkullu Timersoqatigiit Kattuffia ukioq manna oqaatiginikuuaa siunissami taamaallaat angallatit akuerisat atorneqarsinnaanerat taanna ilutigalugu siunissami angallanniarnikkut timersoqatigiiffiit nammassinnaagunanngisaat uanga eqqarsarpunga taanna unamminartuussasoq timersoqatigiiffinnut. Assersuutigalugu Ilulissani Qasigiannguanut holdi ataaseq unammiartortissagutsigu ullumikkut tassa umiatsiagut atortarpagut, tassa immaqa benzinamut 1000 kroner, 2000 kroner atorsinnaasarpagut. Taava akuerisanik angallatinik atuissagutta, Disko Line assersuutigiinnarlugu, Disko Line holdimut ataatsimut aningaasartuutaassooq Qasigiannguanut 23.200. Taava taanna toqqassanngikkaanni turistinik angallassisartut akuerisat angallatit inunnut 20-nut 16.800 kroneqassooq Ilulissaninngaanniit Qasigiannguanuinnaq, aali una Qasigiannguit qanittoora taamaattumik una unammeriaasissaq aningaasatigut timersoqatigiiffiit nammassinnaanerat taanna assorujussuaq pissanganarpoq. Soorunalimi tapiisoqartariaqassooq, KAK uku oqariartornerat taanna aamma oqaatigivaat. Taava qanoq aaqqiisoqarnissaa illit siunnersuutigerusussinnaassaviummita? Aappi tassa, soorlu oqartunga paasinartorujuuvoq siunertaasoq, tassa unamminerit amerlanerit, unamminerit amerlanerit aamma ilutigissuaq aningaasat amerlanerit atorneqarnissaat timersoqatigiiffinninngaanniit, annilaangissutigiinnarpara tassa, angalaniarnikkut nammassinnaassanngikkaat timersoqatigiiffiit taamaattumik una, Namminersorneq Oqartussat kommuni peqatigalugu timersoqatigiit kattuffiat peqatigalugu, angalaniarnikkut aaqqiisoqanngippat timersoqatigiiffinnut oqilisaataasinnaasumik, første, anden division eqqunneqarnissaa uanga ajoraluartumik annilaangissutigaara, nammassinnaanngikkaat timersoqatigiiffiit angalaniarnikkut pissutsit, neriuppunga arlaatigut, siunissami aaqqiivigineqarumaartut. Tassa uani ujartorneqartut tassa ilagivaat nunanut allanut nammisartugut aamma nunanut allanut nammillerusuttakkatsinnik angummakkiartornissaat taakku ukiumut unamminerit amerlanerit naammassisarmatigit. Ukiut kingulliit inuusuttat pikkorissiartornerat illit qanoq maluginiarpiuk? Nipaa Noah ajulaarami ugguuna Messengerikkut. Aap. Oqaatigeqqissaarama. Aap. Tassa ukiut kingulliit inuusuttatta arsaannerup iluani pikkorissiartornerat illit qanormita maluginiarpiuk? Aappi tassa, ukiut kingulliit assorujussuaq siuariartorpoq, ingammik futsali, eqqunnerata kingorna. Aamma, Kalaallit Nunaanni ukua ivigaasaqqat arsaattarfiit, illoqarfippassuarni, takussaalernikuupput taakku aamma annertoorujussuarmik iluaqutaapput. Taamaattumik, neriunartorujuuvoq, siuariartuaarnissaa, ingammik taakkua tamakkiisumik illoqarfiit peqaleriarpata. Kisianni una timersoqatigiiffiup oqaatigisaa malitseqartariaqarpoq tassa aningaasatigut, siunissami angallanniarnikkut, timersoqatigiiffiit nammassinnaanngisaannik timersoqatigiit kattuffia aalajangerpoq, umiatsiagut atorsinnaajunnaarpugut akuerisa taamaallaat umiatsiagut atorneqarnissaa taanna aningaasanik malitseqarnissaa malitseqartariaqarpoq siuarsaqissagutsigu, sukkanerusumik isikkamik arsarneq. Aap. Niels Davidsen, qujanarujussuaq unnuk manna taamatut arsaannerup oqaluserineqarnerani peqataasinnaagavit aamma unnussiorluakuttoorniarisi. Qujanaq, ilissilu. Benjamin Kielsen, Niels Davidsenip isummersuutai qanoq illit, soorlu timersoqatigiiffiit artukkerneqannginnissaat eqqartormagu taanna illit qanoq oqaaseqarfigerusussinnaaviuk? Tassa Niels Davidsen eqqartugaa ilumoorpoq. Aamma tassa timersoqatigiiffiit kattuffiat ataatsimeersuarneranni taanna qaqinneqarmat uagut KAK-minngaanniit akerliusimagaluarpugut, soorunami angallannermut isumannaassuseq pingaartittorujussuuarput. Tamanna assortorneqarsinnaanngilaq. Kisianni uagut ilaasortagut artikkertussanngorlugu taamatut aalajangerneq akerlerisimavarput. Taama akerliliilluta taasinikuuvugut ikinnerissuteqarluta. Uagut tassa ilaasortagut amerlasuupput angalasartullu amerlasuullutik. Taamaammat aningaasarparujussuuvoq katersorneqartarpoq. Aningaasanik katersuisartut kikkuuppat tassaapput piumassutsiminnik inuit sulisut. Taakkulu artikkeqqissagutsigit ikiliartuinnartussaapput. Taanna aalajangerneq uagut suli uggorivarput. Aamma neriuppunga KIF-ip aamma taanna eqqarsaatigeqqittariaqaraa piffissami qanittumik aamma ataatsimeersuarnissaq tullianiluunniit arlaatigut iliuuseqartariaqarpoq. Aap. Niisinnguaq, tassa arsariaatsit marluk assigiinngitsut KAK-p iluani ingerlanneqartarput. Futsalimi unammersuariaaseq taanna eqqarsaatigalugu qanormita unammersuariaaseqalernissaq eqqartorneqarpa? Tassa taakkua divisionikkaarlugit aamma silami illup iluani futsali taakkua taamani eqqunniarneqarput. Aamma U18-it, U15-illu aamma taakku amerlasaaramik peqataasut. Aamma taakkununnga eqqunniarnissaat siunnersuutigisussaavarput. Aap. Taava unammersuariaasissamut siunnersuut soorlu futsal eqqarsaatigalugu qaqugu saqqummiussaqarsinnaassuusi tassa arnat marsimi pissartanngorniutilerpagut angutillu aprilip aallartinnerani. Oqarnittut januaarimi neriuppunga naammassillugu saqqummiukkumaaripput taanna siunnersuusiarput. Taakkulu peqatigiiffinni nassiuttussavarput aamma taanna siunnersuut, taanna isummerfigiumaarpaat. Taavalu imaassinnaavoq piviusunngunngitsoq, imaassinnaavoq tassa isummersorfiugami taanna, Niels Davidsen eqqaavaa aamma aningaasartuutilaat annertoorujussuanngortussaapput, aamma taanna ilisimavarput, kisianni alloriartoqarnissaajunnaarpoq taanna arlaatigut aamma ujartorneqartoq. Tassani kisianni januaarimi siunnersuutinik tunniussissuuvoq. Piniaq, unammersuariaasissatut siunniunneqartussaq siunissami aamma allanngortinneqaqqissinnaasutut inissinneqarsinnaassavat, soorlu oqaraanni una misilipparput, aa, immaqa akisuallaarpoq imaluunniit allatigut iluarsilaagassartaqarpat taanna siunissami eqqartoqqinneqarsinnaassanerluni. Soorunami, isumaqarpunga una siullermeerneq, tassami misilittaaffiginerissasoq, taava qanoq unammersuariaatsit ingerlanissaat aaqqikkiartuaarneqarumaarpoq. Taanna suliaq ingerlaqqikkumaarpoq. Januaarimi naammassinavianngilaq, immaqa misiliitit naammassissooq, kisianni isummersorfigineqarnavissinnaavoq ilaasortaninngaanniit. Aa, pissangalluta taanna oqallinneq malinnaaffigiumaarparput. Tassa ujaraaqqanik qallikkanik arsaattarneq ingerlagallarmalli eqqaamasat nuannersorpassuit imalu aamma aasamut pisussanut qilanaartuussineq maanna alianaarfigilaassavarput. Tassami silami pissartanngorniunnermi angutit inersimasut unammersuarnerat aasamut Qaqortumi naggataarneqartussaavoq K-33 aaqqissuisoralugu. K-33-mi arsaattartutoqqat sungiusaasuusimasorlu aasamut Qaqortumi isikkamik arsaannermi pissartanngorniuttoqarnissaanut qilanaartut alakkalaarpagut. Unammersuarneq naamik, dommeri Samuel Peter Mathiassen, siggarpoq taamaasilluni K-1933. Ima misigisaqarneq. Uku Qaqortormiut angutit pingasut isikkamik assammillu arsarnermik misigisaqarfiginikuuaat. Ukioq 2003 puigunaanerit ilagaat. Siullermik håndboldimi aamma maaniikkami unammisaqarmat 2003. Aamma mesterinngorluta taama oqarpugut. Kingumut tunissinnaasagaluarpoq taava. Tom Nielsen, torrallalluinnarlugu minutsit 33. Torpilissuuvoq. Taanna anguvarput aamma puigunaatorujussuullugu. 2003 puigunaateqarpoq. Meeqqammi qummut isigisatik nuannaartoqisarpaat. Anda Kielsenip uanga nuannaartorujuk. Anda Knudsenip K-33-mi arsartartutoqqap tamanna nalunngilluarpaa. Peter Erik, tassa ilinniarfigeqaarpaa Peter Erik Thomsenip. Taava uanga Sisimiuniilerama Knud Frederik Olsenip isigalugit nuannertarnikuuvoq. Meeraallit tassa K-33 taamatut tusarlugu uku uagut siuligut aamma taakku Kalaallit Nunaat pissartanngortarnikut eqqaamanaqaat taakkua. Tassa taakku uagut tunuliaqutarisorujussuuarput. Karl Rødgaard 16-inik ukioqarluni 1978-imi. Siumut Karl Kreutzmannimut, kisianni Karl Rødgaardimit. Siullerpaamik pissartanngorniunnermi Paamiuni ingerlanneqartumi peqataaqqaarpoq. Kingorna K-33-mi isikkamik arsarnermi sungiusaasunngorpoq. Aamma tunumut qivialaarluni sungiusartarneri, sungiusariartarneri angalasarnarporujussuit eqqaamanartaqaat. Illoqarfigisami pissartanngorniuttoqartarnera pingaaruteqartoq sungiusaasuusimasup oqaatigaa. Tassa illoqarfigisami GM-ertitsineq taanna pingaartorujussuuvoq, aamma meeqqat inuusuttuaqqat malinnaalertaramik. Aamma siuarsaaqataanermut pingaartorujussuuvoq. Piffissami kingullermi maligeqaarput Qaqortumi GM-erteqartannginnera aamma arsartartut immaqa ikilinikuupput, immaqaluunniit pimoorussinera apparnikuusoq uanga maligivara. Taamaammat illoqarfitsinni GM-ertitsisarneri taakku qaffassaataangaatsiartarput. Taamaammat neriuppunga aasumik GM-erteqalerput aamma taakku iluaqutaajumaartut. Uagut isumannaat pingaartorujussuuvoq meeqqat isigisat malittaramik taavalu angerusutartik. Takillugu isiminik imminik maligalugu. Taanna uanga isumaqarpunga pingaartorujussuussaq. Misigissallugu meeqqanik. Tassa kingumut Qaqortumi silami isikkamik arsaaneq 2023-mi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneq pisussanngorpoq. Tassa pilerinaqaaq, neriuppugut aamma holdiligissaarsinnaatutik taamatut naggataarnermut takutitsilluarsinnaassasoq aamma K-33. Neriuutigeqaarput. Mattusarnermut hjemmebanertik. Neriuppunga angusaqarluarumaartut takutitsilluartillugu. Pissanganalaassaaq. Sulisaasuusoq Karl Røgaard Broa massakkut kivittaarneqarpoq. Aajuku arnat aamma oqaluasaassallit issiaarput. 80-ileqqammersoq Magdalena Martinsen kiisalu mittarfissualiortoq Danny Munkikkut sulisoq Avaaq Lennert kiisalu Nuup Bussiini bussertitsisoq Nanna Olsen Heilmann, naamik aamma taaneqartartoq. Tikilluakuttooritsi. Qujan. Qujan. Mattali siullermik illit aallarniutigilaassavatsigut tassa, pilluakuttoorit ippassaq 80-iliininni. Ullorsiorluarpit? Ilaana utoqqatsinaannarput. Suu, tassa maani pulaarsarnikuugatsigit nuannaralugu 80-iliivutit kisianni tassa sulisarputit. Suliinnarnissaq soraarninngortut ukiut eqqaagereeraluarlugit soormita toqqarsimaviuk? Tassa kiserngorukkamali qatanngutigiippassuugatta. Kiserliornalugakku. Ilakkalu tamarmik peerullutik. Imminut nakkarsaannarusunnanga sulilluaannarpunga. Jaa. Peqqippaseqaatit aamma. Qanoq ilinnut paariguit imaluunniit qanoq isioravit? Qeerartortarussiuk. Kalaaliminertoq nutaaq kisianni tassa. Aamma immaqa sulillutit timi atortuugakku. Ilumut. Ulloq peerfikka annialuttaqattaarfigakka timerauninnganut. 80-iliigama qiungajavippunga timeraalak. Kisianni nuanneqaaq. Aap. Taava maanna 80-ilereerlutit qanoq sivisutigisumik suliinnarnissaq takorloorpiummita? Naa, tassa inuuneq apeqqutaavoq. Qujanartumik siunissaq nalugatsigu. Ila. Imminut qimmassarlunga sulisarpunga. Aamma suleqatit nuannersoq nuannertarneq. Aap, tassa ullormut suliartortarnerit suleqatillu ilagisarnerat qanoq ilinnut pingaaruteqartigivammi? Pingaaruteqaqaaq. Sullitagullu. Aap. Utoqqaat puigortortunnguit. Aap. Kisianni immaqa aamma ikiuerusunnermiippoq. Taama tassa utoqqaat illuanni ilaa sulisuuvutit. Taava immaqa aamma ikiuerusunnermiippoq. Uanga tassa taanna sulinerit. Eqqarsarnikuuvunga uanga sapinngilanga ikiortariaqarput allat. Uniinnarusunngilanga ikiorsinnaatillugit. Aa, tusarluarneq. Issiaqataasut ilannguteriarutsigit Avaaq. 80-inik suli, ukiuli suli sulisoq, illit qanoq? Assut nuannaartorinaqaaq. Pikkunaq aamma tusarlugu taama ukioqqortutigisumik sulisoq utoqqaat illuanni. Aamma soorlu utoqqaqataanut. Ima nuannissasoq aamma isigalugu sulisoralutit. Suu. Immaqa kiisa nukarlerneq sullittalerpit. Aap. Naja, illimmi qanoq igiviuk? Uanga aamma nuannaartoreqaara assut. Maligassiuivoq. Uagut aamma taamaattariaqassaagut. Nuannaartunaqaaq assut. Meeqqakka peroreerput, ernuttakkut paarineqarput, ernutaqqiuteqarpunga ataaseq. Aanaqqi. Kinguaatigisumannanngimmata taama. Aappi, Sulinerup taava illit qanoq tunisarpaatit? Nuannaarnermi tassa. Illertaqaagut sulinitta nalaatigut. Ilaanniluunniit ingammik soraaraangatta suliffik qimallugu aqqutaani nuannaarneq. Unganartarpoq aamma suleqatit qimalerlugit. Aap. Taava tassa nalliuttorsuit taajukoralaannguit aallartereerpammi aviin sapaataattut tassa. Aap. Aqqusaallattaaleriaratsigit juullikkunni suleqataassamaarpit? Tassa sulequneqaruma suliartussuunga tiimissaqarunarpoq. Aap. Qaammammut tiimiliortarama. Aap. Qanormi sulinngiffigit qanoq immertarpiuk? Immerujussuartut bingoriartaqaanga. Aap. Aliikkutaralugu, kisimiinnalugu, soorlu oqararlu kisimiinnalugu. Kisimiilerluni suut pereersut takkussuutileraangatta bingomut iseraangama. Naggataaqattaarami aasiit aamma illartippakka nerriveqatikka. Majuaqqussasarami scene qaqutissarami. Kina taamaattumik atorpa. Taava akissarsitarnerput. Uanga aasiit nerriveqatinnguakka qitutsisingajappakka. Uagummi atornikuunngingaaratsigit G-strengi. G-strengilli majuaqquneqarpoq. Uanga aasiit oqarama. Inuusukkallarami pikkat angigilersimanermik aqqutaani katassimagami. Imminut ila uanga sammiunnaarneq ajorama qimmit. Tassa qiimasuunerinanut maluginiarlugu maangali iseqqaaravit piareersalerluta. Tassa taanna aamma qiimaneq. Aap. Soorluuna aamma inuunivit ilagillugit. Ila, inoqatipinnagit imminut uanga illersaatigisugama imminut. Allaat iviagikka oqaluttarma. Isersimaqateq. Illarneq nuanneqaaq. Aamma illartunik ilaqarnikuunermik qatanngutikkalu qitutsingajatta. Oqartoqartannguatsiarparma aamma illarneq peqqissaassuusoq. Illarneq qianerlu tassa nakorsaatit pitsaat. Uanga imaattoq. Soorlu coronanngilangaluunniit suli. Kapitikkiartoraangat iisartagaaqqarpit? Plus 50 vitaminiit ullumi utertoqimmat. Aa. Qujaniarnaqaaq taama suli. Aa. Piginnaaneq. Illermik aallakaatitsigaangatta taanna atukulanngikkaluarpoq kisianni Mattaliit taama ukioqalereerluni sulisaq kisianni immaqa ersaartaasilaarlugu. Nuannerpallaaqaaq. Tassaana, Mattaliikkut tuittut aamma, aqqusinermut pisuinnaat taakku aamma maanna tikittussanngoratsigit. Tassa ukiut taarnerpaaffianiippugut taamaattumik aamma ilaatigut aqqusinermi angalaqataasut, assakaasulinnik angallatilinnit takuneqarsinnaanissaa taanna maanna eqqartulaartussaagatsigu. Tassa Avaaq illit, suliffeqarfissuaq Munk sinnerlugu maaniipputit tassa, aammalu bussertitsisoq Naja. Seqerluit qaammartartut ukua nassataatit. Sinnikunnguit ukua. Sinnikunnguit sisamaat uku nassarpakka. Tassaana, agguaaqqammertusi. Suu. Soormita taamaaliorusussimavisi? Suli uumavoq. Suli aana uumavoq. Tassaana, sila taarsisalermat, biilerluni ullaakkut inuit qanilliivillugit aatsaat takusarakkit qernertuinnarmik pingaartumik atisaqaraangata, mianernarluni. Taava eqqarsarlunga nalunnginnakku nammineq peqarluta Munkimi refleksinik. Naa immaqa tunioraagutta. Immaqa ullaakkut suli tassa sila taartoq. Nassarlugit biilininngaanniit immaqa agguaaguma. Immaqaluunniit unnukkut suli sila taarnerani aamma takusagut tuniorarusullugit. Ajunngilaq, kingorna Hans Christian Munchi, tassa Munchimik pilersitsinikoq. Aap. Maanga tikimmat suliffitsinni aperivara, tunisisinnaannginnersoq refleksinik innuttaasunut maani akeqanngitsumik agguarusukkaluarlunga. Ilaana isumassarsiaq pitsaagigaaramiuk nassiussigami. Taava 1200 missaaniikkunarput. Sunaaffa ikinaarlutigit. Jaa. Tassa tigoriaratsigit arfininngormat agguaavugut. Suleqatikka aamma isumasioqqaarpakka kikkut ilaarusunnersut. Suleqatiga ataaseq piumariarami aamma aappaalu aamma suleqatigalugu. Pingajuallu aamma suleqaterput Dorthea ilannguteriarami panigalu panta taavalu panimma kammaaraa Aviaja ilaallutik agguaajartorpugut. Nuanneqaaq nissiaqqat nasaannik nasalerluta. Aamma inuit amerlaqaat, qanoruna. Tigusilluartut, nuannarinnillutik taamanna illoqarfimmi angalaaratta tunioraalluta, juullimilu pilluaqqusilluta periaratta. Naja, tassa illit nalunaaqutaq akunnerpassuit ullormut aqqusinermi inuppassuarnut angallassisut takullattaasarpatsigit. Taamatut inuit angallattat takuniarnerat maanna aputeqarpiaraanni taarnerani qanoq ittarpa? Oqarluaannarluni sussaanngilaq. Ulorianartaqaat assut. Aporusunnanngeqaat. Ilaannikkut tupassinnaasarpugut aamma. Ilaannikkut taamatut tuparujussuarsinnaasarpugut tassanngaannaq inummik takusinnaasaqaleriataarluta. Ingammik bussit unittarfiit ilaqarput taartuinnaat, taava takusinnaaneq ajorpagut inoqartoq. Ilaannikkut soorlu uninnialerlutaluunniit, sunaaffa aajunaarakasi inuit ila. Utaqqisut arlallit reflekseqanngitsut. Assorsuaq taanna imaattornarpoq. Iluaaginarpoq taavalu ikilersut aamma oqarfigisarlugit, taartuinnarni tamangajassi atisaqarpusi ilaannikkut qiviaqqunartaqaat imminut qanoq taartiginersut tassami, kina arlaat reflekseqarpa ilaannikkut ilaqartarpoq soorunalimi taanna paasigaangamikku misissuataalertarpaat inoqatitik aamma nammineq reflekseqanngitsut. Illit aamma nassataaqarputit. Ija. Bussiisa agguattagaanni. Suu, unalu. Nivinngartakkat. Nivinngartakkat taakku atisanut assigiinngitsunik. Pingaaruteqarpoq una, qanoruna, saavat tungaa kisimi pinnagu, aamma tunuata tungaa. Taava maluginiarpakka aamma ilai refleksillit uani, uanilu. Ilai niuminik. Imaakkami tunuaniittut aamma takuneqarsinnaasariaqarami. Imaanngilaq saavat tungaa kisimi. Taamaammat pingaaruteqarpoq. Biilit tunuaniittut takusinnaassavaat aajuna inuk pisuttoq. Taama pingaarutilerujussuuvoq. Soorlu illit bussinik ingerlatsisuuvutit soorlu suat tungaanut atortut illit ingerlatsisuullutit takujuminartinnerusarpigit refleksit? Aqqusinermut qaninnerit, ila soorlu ugguuna takusinnaallugu ungasiani. Avalleq. Aappi, soorlu. Kisianni aamma taava illuatungaani saattussaagami. Taava aamma illuatungaani peqaruni pitsaanerussooq. Taava ilaqarput massakkut vestiusannguit atisartakkat. Tassami vestiupput, sungaartut taavalu refleksitallit taava aamma allanik qanormana makkua timersortartut. Taakkua aamma atugarileraat assorsuaq iluarpoq takusinnaallugit. Neriuutiginartaraluaqaaq ilaannikkut inuit imminnut arlaatigut takusinnaallutik, ingammik aamma eqqarsaatigisariaqarpoq uagut tamatta inersimasuusugut, maligassiuisussaavugut, meeqqat takutillugit suna pingaartiginersoq. Aamma taanna inersimasut, angajoqqaat, utoqqaat tassami tamatta tamakku atorsinnaasariaqarpagut. Pingaarutilerujussuuvoq assut. Tassa aamma soorlu illoqarfiit inerit eqqarsaatigalugit inuinnaat ikaartarfiit arlallit illoqarfimmiipput. Kisianni, inuit ikaartarfii. Aap, aap, inuit ikaartarfii. Suu. Taakkua aqqusineq ikaarlugu nalunaaqutserneqarsimasarput. Suu. Kisianni taakkunani ikaalersigaanni inuit angallattunut allanut eqqummaarittarnerat illit qanoq oqaatigisinnaaviuk? Imminut eqqarsaatigeqaat inuit malunnartorujussuupput mobiili tigummiarlugu. Qivianngivillutik ikaariartortarput, naatsorsuutigivaat biilertut, aqqusinermik angallattut unissaqqaarput. Tassa taama imminut eqqarsaatigisartigaat. Taamaammat taanna assorujussuaq aamma takoqqunaraluaqaaq. Ilai aportingajattarput. Taavalu aamma ilaqarput. Taamatut ikaartut, arpaannaq ikaartut. Uffa pisuinnartussaalluni. Tassanngaannaq biilit aamma uneriasaarsinnaasarput, quasartillugu uniffissaa aasannarujussuaq ila sisornermini. Taava apuinnaq tassani pisoqarsinnaavoq. Taava aamma aajuna pingaarutilerujussuaq uaguinnaanngilaq aquttut bussinik. Angallattut aamma taxat maluginiartagaat una, bussiniit niugaagata. Bussi saavatungaatigut anillattarput qivianngivillutik allanut biilinik takkuttoqarneq. Ila angallattut aggernersut takusinnaavaat. Aappi. Qasseriarlutimik meeqqat arpattarpaat taamatut. Ilaannikkut allatut ajornartumik uanga aamma allatulli akisussaagama isigiinnarsinnaannginnakku igalaa ammarlugu oqarfigisarpakka. Tulliani ikaaleruni. Inuit pisuttarfiatigut taanna ikaartarfiatigut ikaarluni. Aamma ilai ussersortut. Ilaannikkut allatut ajornaqimmat aamma siggartariaqartarlunga. Bussi akornatigoorniartaramik. Aamma taanna ulorianarpoq. Tassa bussi marluk. Bussi marluk siuleriilluta uninngagutta. Akornatigut ingerlaniartut. Assorujussuaq taanna iluaaginarpoq. Taamaammat siggarsinnaasarpunga uanga. Taava imaattoq ussersuullugit inuit taakku ikaartarfiat atussagaat. Aap. Pissutsit qangali taamaapput imaluunniit taamaasiartortoqarpa? Qangali taamaapput. Ingammik taanna taarsisalernerani imaattoq oqarsinnaavoq tamatta puigortarpugut. Minitaqassanngilanga, taarnerani refleksilersornissaq assersuut. Avaaq, illimmi angallannermi, angallateqataasut pisuinnaat biilinillu ingerlatsisut imminnut eqqummaariffigeqatigiinnerat qanoq maluginiarpiuk? Taannaanna annikimmat taamaammat agguaarusullunga. Aap. Taanna isumassarsiarigakku. Malugisinnaavara massakkut pitsaanerulaaleraluartoq ila amerlatsilaaraluarput atuisartut. Iluaqaaq kisianni suli kaammattorusunnaqaaq inuit tamaavimmik atuinissaat. Biilertuugaluaruttaluunniit ilaanni nammineq niugutta arlaannukarutta ila takussaasariaqarpugut. Pingaartumik massakkut sila aamma taartorujussuusarpoq aammalu pingaartumik aputeqanngitsillugu taartorujorujussuusarpoq. Aatsaallu inuit ilaanni ikaarlutik aqqusinermut pigaangata aatsaat takoriataartarpagut. Ila, taamaammat pingaaruteqarpoq tamanna atuinissaq. Iluarivaralu taanna niukkut, talikkut, tamarmik ersittumik atuisut. Taskiminut nivinngaasut. Tassalu malittarisassani imaluunniit eqqummaariffigeqatigiinnissamik atuutsitsisut tassaapput politiit. Tassa ukiakkut taartalerneraniit refleksit innuttaasunit atorneqartarnissaat pingaaruteqarpoq. Refleksinillu Nuup Politiit saniatigut, Munkikkormiut saniatigut agguaasartut ilagaat nunatsinni politiit. Sisimiuni politikommissæri naapipparput. Sapaatsiummat ualingaatsiartoq sisamat qaangersimalereeraa sila taarseriivippoq. Aqqusernillu qullersuaqaraluartut inuit pisuttarfiisa ilaat qullersuit illuatungaaniittut taartarput. Inuillu pisuttut reflekseqanngikkaangata imaluunniit taartuinnapajaanik atisaqaraangata saneqqutiliivinnerini aatsaat takuneqarsinnaasarput. Biilertartuulluta imaluunniit pisuinnaatillutaluunniit tamatta mianersortussaavugut aqqusernermik taamatut ingerlatilluta. Massakkut aputeqarami aqqusernit sinai qaamanerulaaraluarput, taamaakkaluartorli reflekseqarnissaq pingaaruteqarpoq ingammik taartaleqqaarneraniik. Ukiarsalernerani taamatut taarsisalernerani aputeqarani aqqusineq malunnaavissumik taarsigaangat tassa saaffigineqartarpugut, taanna takornartaanngilaq, angajoqqaat, meeqqat, tamakkuninnga saaffiginnittarput refleksinnguanik peqarnersugut. Aamma biilertartut aamma saaffiginnittarput navialallutik, aqqusinermik pisuttut iluamik takusinnaanagit. Refleksit apersuutigineqartarput. Taamaammat tassa politeerarfimmi tamattunik pigisaqartuaannarpugut ukiariartulernerani. Refleksillu politiinit pigineqartut assigiinngitsuupput. Una reflekseq tassa angallatigut ukua nutaat asserluinnaat tassa aamma sananeqarnikuupput. Taamatut politiinit allaqqasut. Politiit biilii aamma taamatut. Snescooterigut assilineqarnikuupput aamma qalipaataat taakkua atorlugit. Taavalu aamma CFI. Tassa taakkua politeerarfimmi ammanerani kikkunnilluunniit aaneqarsinnaapput. Atianullu ikkussuullugit. Refleksit Sisimiuni politiit tunniuttagaat illoqarfinni tamani politeeqarfilinni aamma pissarsiarineqarsinnaasut Karl Jørgen oqarpoq. Ukiariartulernerani qullersaqarfitsinninngaanniit nassiussuisarput assigiinngitsunik refleksinik inunnut agguatassanngorlugit, naatsorsuutigalugu soorlu politeerarfimmut saaffiginnittut meeqqat allalluunniit pulaaraangata tassa alakkarterigaanni tassa tamakkuninnga agguaasarpugut. Aamma inersimasut soorunami. Tunniunneqartartullumi atorluarneqartartut pingaartumik meeqqanit politiit takusarpaat. Malunnartarpoq ilaatigut soorunami agguaanni aallartikkaangat meerarpassuit takusarpagut taamaattunik atortoqartut. Innuttaasulli refleksinik politeeqarfimmiit pissarseqqaanngikkaluarlutik pisiarineqarsinnaasunik qaammaarilluartunillu reflekseqarnissartik namminneq aamma isumagisaraat Karl Jørgen oqarpoq. Uunga talermut ikkuttartut ikumasut, LED-mik ikumasut ersarissorujorujussuupput, aappaluttuusinnaapput, qorsuusinnaapput, ikeqattaartuullutik ersarissorujorujussuupput, tassa tamakkua innersuutiinnarsinnaavagut inuit taamaattoqarnissaat. Politikommissærip naggataatigut kaammattuutigaa biiliuteqartut aammalu biilertartut biilip qulliisa tamarmik ikissinnaanissaat qulakkeerniarneqartassasoq. Ajortumik aamma pisoqaqqunagu. Qullii siumut taakku seqersartui taavalu tunuaniittut aamma tamarmik blinkii allatigullu tamarmik ajunnginnissaat. Tassa refleksit assigiinngitsorpassuupput ilaa batteriitartut ilaa makkua batterilinngikkaluarlutik atorneqarsinnaasut. Imattaliit illimmi refleksit atortarpigit? Atortaraluarpakka tattuaannaralugu. Immaqa makkua nivinngartagannguit atasinnaanerussapput. Makku piumaarput. Ulapittarput. Suu, tassa allannguisoqassappat suminngaanniit aallartittoqartariaqarpa, Naja? Tassa angerlarsimaffimmiit aallaaveqartariaqarpoq. Taamatut oqarusuppunga. Illuminngaanniit, angerlarsimaffimminngaanniit aninnginnerni. Isumannaallisaatitut ilaa. Taskit, atisat, atuagaasiviit, oqarsinnaavugut meerara isumannaatsumik anisilerpara, atuariartortilerpara assersuut. Silamut aniilerpat atorpai. Ila. taakkua pingaaruteqartillugit soorlulu sooq takorloortarpagut uanga immaqa nivinngaaveqarlutik assigiinngitsunik aninnginnermi aajuku atisassatit. Ila. Tassa ukua ikkussugassat atorpakka. Tassanngaannaq aallaaveqarsinnaasuugaluarput. Taanna takorloortarnikuuara, aamma takorlooriaraluartarpara. Qanoruna isillunga tamarmik taamaattoqartilerlakka. Ila soorlu illup iluani iserniaruk matuersaateqassuutit. Aamma ukua arlaatigut qamunga pulasariaqaraluarput. Taama. Nalinginnaasunngorlutik. Suu, ilumoorpoq. Siornatigut aamma meeqqat atuarfii ornittarnikuunnguatsiarpisi? Suu, tassa siornatigut første klassimiit tassami tamaviisa atuartut. Imaat, atuarfiit ornillugit, oqaluttuukkiartorlugit. Taavalu ukua qanoq pingaaruteqartigineri aamma oqaluttuuttarlugit, aqqusinik aamma ikaaleraanganik. Biilertoq. Biilertoq. Imminut isigisinnaallutik, aap takuarma taava ikaarsinnaavunga. Taanna. Imatut, aap biili aggerpoq, takuaanga immaqa ikaalersunga, ikaaginnarlunilu. Aportittoqarsinnaavoq taamaasilluni. Imaakkami biilertup immaqa takunngilaa taanna ikaalersoq. Taamaammat oqarfigisarpakka pingaaruteqarpoq ikaaleruit aquttoq kinaluunniit takusimassagaatit. Avaaq ilissi suliffeqarfissi tassa maskiinarujussuarnik atuiffiuvoq, tassami mittarfiliat ukua suliarujussuummata. Tamakku refleksit aamma ilissi suliffeqarfissinni atortussaatitaannguatsiarput. Suu, tassa aamma atisanut akisussaasuugama. Taamaasillunga sulilertut tamaasa atisalersornissaat qanoq pingaaruteqartiginersut, atisat kavaajat orangiapput tamarmillu reflekseqarlutik. Aammalu hjelmit, qernertuinnarnilluunniit immaqa atisaqarsimaguni sulillutik. Taava aasakkut pingaartumik aamma piumasaqaataasarput vesteqarnissaq, vestit taakku refleksillit orangiat atornissaat. Taamaattumik aammalu soorlu maskiinarujussuit saneqqutileraanni qulakkeernissaa aquttoq ilumut takunerlunga. Biilertuugaluarumaluunniit maskiinarujussuup aamma taassuma qulakkeertariaqarpugut immitsinnut takulluta. Ilumut ikaarsinnaavunga, saneqqussinnaavunga. Taamaattumik suli agguasseqqikkusunnarpoq. Aap. Amigarput tunniussagut. Aap. Suu, immaqaluunniit. Aamma ukua suli periarfissinnuupput. Suu. Aamma politiit aatsaat takuagut aamma agguassassaqartunnguaq. Aamma suliffeqarfiit allat peqartitinnguatsiarput. Uanga taalaarsinnaavara Nuuk Bussi aamma imaat ukuninnga. Aap. Sermersuup Kommune tuninikuuaa 2000-inik, saaffiginnittarfimmi sullissisut nerrivianiittarpunngooq. Tassa kikkut tamarmik saaffiginnittut pisinnaasut. Ja. Taava uagut sinneri agguaassuerujoorpugut. Uku taarusuppakka assorsuaq ukua iluaqutaapput. Uani ingammik takusinnaavakka, takusinnaalernikuuakka ima ittoqalersimasut. Imaakkami, qanoruna, agguaassinerup kingorna malunnarseriataarluni uninngasarfiup nalaani atorrattut taamaattumik assorsuaq iluarput. Suu. Taamaasilluta tassa unnuk naammassinalissavarput, oqaaqqissaarutisi. Neriuppunga aamma tigulluarneqarsimagami taanna politiit ilanngutassiami oqaatigisai. Tassa arsaanneq utoqqaq nuannaartunartoq angallannermili isumannaallisaaneq unnuk manna aqqusaarpagut. Neriuppunga aamma Mattaliip inuusunnerup ernga sumiinnersoq oqaluttuarilaarumaarpaa, aallakaatitseruttut oqaluuteqqilaarumaarpugut. Tassa ullumi Lucia Piluartup ullua. Taama nunaniu tamalaarpassuarni erinarsuut Santa Lucia ullumikkut tassa appineqarpoq. Taanna immaqa arlalipparujussuit taanna erinannguaq nalunngilaat. Ullaaq manna Nuummi meeqqerivimmi nukariinni meeqqat aappaagu atualertussat Luciartinneqarput. Angajoqqaat tulluusimaaqisut ineqoqisullu isiginnaartoraluit tassa taakkua ullaaq Luciarput, taakku erniinnannguaq takujumaarpagut. Lucia latinerit oqaasiannik Luximinngaanniit pisuuvoq, taannalu isumaqarpoq qaamaneq. Taamaattumik Santa Lucia taallaani allaqqavoq, Santa Lucia qaamarngup inua. Taavalu taamatut ingerlaaqatigiilluni Santa Luciartarneq Sverigemi 1928-mi aallartinneqarsimavoq, tassalu taanna ileqqoq suli ullumikkut nuannisarfiusaqaluni atuuppoq. Illeq sisamanngorpat toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq nutaanik saqqummiussassaqarluni, taavalu tassa unnuk manna naggaserlugu meeqqat aappaagu atualertussat Luciartut takusussanngorpagut, unnussiorluarisi.